Aban ni the dos. Nung bahasa ma. Hai no hai lam sukpiro ani YouTube channel lo gedalai tongnai ang bai baksa ano jora rui ani channel no ani mangpli no angti sama mangpli no nai ano jora rei tongnai no takuk tai bukuk chungno ani sakchalai ani kusuk kaban no paiple hamjak mata chui bai atini ni mangpli ke iko chung haya chung ang ani serai ni kicing simia bo ani dada dao sok bo bai ke album ya rasa mutang sa video khlale na nei busuk turung ya hai no musungoi khlale nen nei senglai mani rasa mu daklai mo durga puja ni molo norong ya pharjak nai kok sablai tong mani mo eko mo kheta sok ani dabra gala sok tong nai rasa mu sir na ano bo bayang kini kim lilai rasa mong silayo taklayo ang rasa herok ke chung tonglai payment seran simno mor samung ni video khai lila no lila ka to bono joton chini bayo lila ni good name tongo ya ba ang saima ma haino noro saima na me ang sarlia umo kai chini takok lila bono ringkha ringmani main reason ka makin maringka ani sajala ang jepro studio mor samung tagai tongo apro bo habai khanaka rasamung katal sengka ba khanaka hangke rasamung khanabe mani yaglo na no saka te request khaika papa nang o rasamung no jodi videography khaikai enko lila no naharai khaidi lila no main character roi more samung no videography khaidi hinai ba no request nar kang lila no rutuna chengha phone number bini je phone tong mani je number man mani abo anaro tongo but abo tamang bo line mali yangai ulo ane sajla no biang biang ni khai rutugoi bini dolong no call khlai lila ni nukungni borong no means bini bihig ni number nawoi kok mas khlai ang lila no ringi tubui o rsamongo acting khanjani hai ka ba acting nabo masabo acting nabo khanyan bagai ang bobai kok nglai khatai ko omo dasu bon direction ro ang mo kisara tiro bobo kisara tiro hai kana khlailai tongle saimi obo bosu jorting no lo khenta kapla haida hai no chili lupang no sai malia omo samung omo samung or samung ang mo bini kok na ya boban kok na ya ka babo ani kisa bini kisa ngi dai belai tam kok kasa tam kriwa belai kereng dan sa tam kasa kok tong bangla babo pas phalia ko bono anda su ko herok ta satir thumlai tijri hi Sabi bersabi. Shot nanan sekang kai renal mo sungsa ge bo mo hai makhang rok siljang mo sungsa ya sini lila bo pia buino sama khana mani tai ko je video khaine rok sama khana mani camera bas kango basana thanga ke makeup rok khaina nang nei Kamno. Acha, tini bazar barba moza to na? Bazar masanai ua je tadi ko tol sakuja unko itu beri apun mong khanai nejat amak je musai thedile tekan le dorlang mai basa 1 2 3 4 lah oh ya Kenapa? Tapi pairuan surang, langsung ganti ruangan. Tapi pairuan surang. Ya, ya begitu.
terbaik ya karena uang jangan lalu kan ya yes ya itu prop tak kerdi Jolita. kamu tak ama haita ko nem tamba iya am na pre ya tagarta nang bono ekdom kubike dagar itu kita kubike dagar di om ti atai ko om ti ata hai atai ko ekdom ready ekdom pra tas kerdi Tuh. Apa? One, two, three, go. One, two, three, go. Oboh hengkai sini makeup man takuni mung tamo omor debro nang besek bosor romai nang mahai samung khai tong tahu dah Korea na nang ki obo school ogo thangi sereng phaijak sering sejong engkau kala bari rogo khara khlaisa kala bari rogo kina rogno jamai rogno mahai makeup rog ma khlai sodo moti video line siming ya ada album razam rogo simi ata joto kala bari hindi taw mutai atai birthday party rog bati rog khayuna balai hambai bobo ang bai gadal kha tam sing mungni ni omor debor ma bobo gadal kha sing bai chino razam tang sawo nai tonai ta hukta bu sungno koyo na kha kha norok omor bai kok salai mano ingke taw or teksa short na harnai ani hero bai heroine ani dalila bai bukuk sriti asuk lajak mayok khujajak hungo maise family siseng mairok chun masaya hake khalai lejau tai ko ani nini sini mani kok borok resa muna hamjamon bagi sing make khalai chong lejau ta hukta bukuk song mai ke nai tung di soyawoi tai norno changrang sanya ri sanya just norok sini video rono nai just support khai dia asukno je katal channel nai nai ani katal channel habjak nukjak phaijak norno koyo norok please subscribe khai di tai share khai di omhai video rok man khangko uram ang tumunai norno beskango hamai jotono no satung songjai kana serai satungla dalila tangi bu makam somjak tini sapung shooting khlai lai mani yaklo mayo khujak la kelep leng ka sing jotto no ke mai khopsa sawin halai na nei dipor jorani kaisa hotel sini gulaga tini no kaisa hotel sini borok ni hotel mung tamse kamung hotel ni mung pokno khable kodi hotel ni mung borman na gena ikoble chabrok hotel nei kaisa hotel man kha sing arno mai khole salan ni hable man mari tai ko Nin chiu da. Abang inta. iko bina sari kodi Bora direct gan sarko na kwen thane blago. gari omo to gan singe diba Ni gan sing das tisa kono. gan ni sikang dialog sabrok tangi Direct nangalo tiba. Direct nanggo. mokai
Paitak shot nalai hani paika ani kami wono ani kami Pekwar Jola Sipahi Jola district kami ni mo ani Pekwar Jola kami ni Cikonsa Bazaro sini kami ni Bazaro ini omokean kami cerero borok an kselo gedi borok laizakha sini kami ni borok takut koksong okra sakra serai konai pai nai dong khale jau ta shooting khale mino Bulan sini 1 2 3 go